Dem baş bînerên hêja Xurt TV di vê xelekê de ji bernameyê Civanê Kewê. Tewerê me yê vê xelekê li ser dîroka wêjeyê li Amêdî ye digel nivîser Şerîf Amêdî. Mamoste tu gelekî bi xêr hatî evê dîdarê. Gelek spas, cî bi xêr hatin ser çawa. Zêde devera Amêdiyê yan jî dibêjin bajêrê Amêdiyê ye gelekî navdar e bi wêjeya xwe, bi edeba xwe, bi şi'rê xwe. Eger em behsê dîroka vê wêjeyê bikin, em dişkî vê dest pê bikin? Em ji ser zemanê mîr û paşayê Amêdiyê dest pê bikin. Ji Îsê Dela ku wekû şîretkar an ku rawêjkarê paşayî bû an ku me dibêjinê zaravê me dibêjinê aqildarê paşayî bû. Gelek şîret û gelek nasihet yani nîşa paşayî dan. Paşayê Amêdiyê çi kar nedikirin bê Îsê. Heta raya wî newegirtbû heta hizra wî dirist nebû ba ser wî wêrê ku mirovekî aqildar bû huşmend bû. Mirovekî gelekê zana bû. Gelek rêkê diriz jî nîşa paşê. Çi bû me behsê Îsê de nabike hinekî bû bînera. Yani kî bû, çi kes bû, çi xisletê wî hebûn. Îsê dela ku berdewam gel paşayî bû. Yani bil belê paşayî ve bû. Şîret lê dikirin, amojgarî lê dikirin. Paşayî çi pêngav netewîne, çi kar nedikirin bey ku Rayê wî wergirîtin. Mirovekê zana bû, mirovekê bilîmet bû ku dibêjin bû vî serdemî. Çi cara jî rêka xelet, rêka xirab nîşa paşayê nedaya. Her her demê paşa paşayê Amedê ket pa nexweşiyekê îlla ew da gehî tevera gehî tu da ji wê tengaviyê ji wê giriftariyê în de derve. Bêjin carekê bû nimûne Ev wekî serhatekê. Wekî serhatekê ku ku hişmendiya Îsê bêjin. Ew paşa însanin carekê lêk dilê we jêk ma. Îs çû gundê xwe çû gundekî li vê devera Amîdê çû ser gundê xwe. Yani ew paşa lê keftin. Lê keftin ma weyna nexweş bû. Sil bû çû. Paşa kefte tengê tengaviyê dilê nexweş wekî nûka Eku bêjin qeyrana çêbû ez qeyran çêbû û fesada îdarî û malî û wan wextê wî gelek têk çûye aborî xiyanetkarî çêbû dizî û gendelî û wîlayeta wî gelek çêbûn hindî hate çirê nebirnê Îna gotî xwedê heke îs min ji vê tengaviyê neyîte derve kes min neyîte derve. Rabû kurê xwe heke kesekî xwe وريك هدف عيسى. السلام عليكم السلام شو هدف عيسى قلت پاشای جو بوته ولی دو تو بیابه قلت اصلا مدى پاشای جو از پاشای از پاشای بوصيهم شو مسألة شو بويا قلت ولا حول حولت بيابنا قلت قلت شي بخوف كشي بك فرامين دوه قلت له دبشنا نفسي عيسى بيت إشارة رنگی که وصل بیتوی کبرا ابوی نزانی سعادت بس بس عبت بو پاشای بکت کسوت لین چون ناو زویه زویه گندورا ساکته چه گندوره که باش و یه گهشت یادی جبت کرد هوبت حالا خان کبره که بدا چه گندوره که تیتک یادی شنیت گهی تبه تودی دو بنوی کولی تو او دی کتو پاپش کتو سخبر کت حتی درنگ کتی را بدو کنمال پشتی چوی خاطر خود خوازید کتی تا چه نداد دست من چه بینیم پاشوی کتی جام به مهرا مده چی بیجه پاشا مهرا کتی چی بیجه بیجه او کبرا هتا مال دف پاشوی کتی بابا عیسی دینا چنا کتی من چا کتی چنا که چنا کتی خودی کتی ما چون چنا نوزف یکا گندورا چه گندورا که باش توبت چه گندورا که یت مازن تابشتن مازن توبتن یه پچیک پچیک سخبیر سخبیر کرد اوی کتی اوی گله کتی تا از تو تنه گشتن سی گشتم اینا پاشا جرا بو او منو بيت تورو بلت بو ابت ابت حفك ستيرو علم مازن و ابت ابت كتير كري او همي لودان همي اخسن شني اف گنج و جحيل و ابت ابتني ابت شول صانا شول كنا دستي وتو وحكم يكو جرا كنت سبران دبا وشتي بلي لو دبا انا بيك سراوتي بيبو بله بله یعنی بو مسجگی بو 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 پاشایی بله بو بو پاشایی پاشا تکش سبت رأي ميلي رأي عيسى كر جرا كدي حكم خوشتي بله زبران دبا و او گندل و مر خراب همي شناف خوش ولات خو دلخستن. سده yani ev sedemê navdariya Îsê de na. Çimkî rawîşkarê paşayê bû an jî hindek sebebê dîtir hene. Yani Paşayê gelek ji bilî paşayê çi xesletê Îsayê de nehabû? Mirovekê zana bû, mirovekê hekîm bû, mirovekê rastgo bû. Mirovekê xêra xêra miletê diya, xêra xelkî de bû. Yani heş xirabiyê nedikir, heş diziyê û bîçatiyê û bêxêriya nedikir. Mirovekê rastgo bû. Ya hikmê paşayî kes ber hikmê paşayî bindest nebît, mafê kesê neyete xwarin, her kesek mafê xwe şad bîtin. Bel, Sed em berdewam bin nav behsê yanî dîroka wêjeyê li Amêdiyê piştî wê merhelê kî dî yanî berniyas hatin Em ser ser wextê paşa mîrê mîrgeyê dest pê bikin. Hebû Mihemed Teyar Paşa ew jî şairekê navdar bû. Yê ser wî şairê gelekê başê teyîn ser şûpa Melayê Cizîrî çû. Şairê wî yani yani rêbaza Melayê Cizîrî rêbaza Melayê Cizîrî bû şairê wî wekî wî klasîk û mutasawif bûn. Yoşme be hevalekî me de şairê wî beyamî kete pirtûkek. Eger ez ê xelet nebîsim ku İsmail Badî yê ser nivîsîtin de pirtûkekê cêketin. Beyne hemkê tûvî êk ji dengbêj û stranbêjê ser wextê mîrî bû. Ser wextê poşa. Yani ev stranê folklorî, stranê gelerî devera Behdîna ev ê daweta û ev ê cat bêjim rînişna çiyê dengî çiyê peste û çiyê daweta serkê zavayê û çûmekelê û ev hemî yê stranê hemkê tovî bûn. Maqsada te yani tu behsa hozana strankî yani wek stran. Strankî belê belê. Ew jî çitet şair bû yani. Xwana veceyî da. Her şair bû ji her Ku hindek dibêjin ew ku şair bû nivîsîn û û digotin. Hindek dibêjin dayika wî stranbêj bû. Dayika wî bû şair bû nivîsin evî evî. Belê. Dîsa deyna ew ca hemkê tubî strana kelê ku strana ku navdar e çûme kelê kela levrazî derge asine kilî darmazî strana sînemê strana hemkê bene sîlavê mizîlka xweş mizîlka sor û zer kulîlka mixabin hindek nivîser û hindek hunermend Tu behsê hemkê û sînemê dike. Belê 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 hemkê strana hemkê ya sînemê hemkê bene rîbarî û strana sînemê dîsa û ev stranê folkloriyê devera Amêdiyê hindek bû layekê dît dît ben. Mesela gel gelek devera me gelek gelek lê heye. Cennet bin ev ev şerê hemkê ne ev şerê hemkê hemkê ne. Belê. Hemkê ne û Amêdiyê digotin. Çünkü cana wî Amêdiyê bû gel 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 paşay bû. Belê. Stembêjê paşay bû, stranbêjê paşay bû, sebrê paşay bû hemkê netat. Bes fetrekê Kişka paşay aşiq bû sînemê, paşa pê hesya îna revî. Vêre çîta akrê. Akrê mînî dibêje çi eşqa sînemê her wêrê jî pê dibêjît. Kelê dibêjît û sînemê dibêjît û dibêje mixabin hindek xelkê me ev strana kelê û sînemê ya bi xwe gotiye gotiye ev kela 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 kotî dibêjîtin. Bes ev xwe rastiya wê kela Amêdiyê ye û hemû jî çimku li Amêdiyê bû dîrok dîrok şahide bû vê çendê dîrok zanî vê vê çendê. Yani em çin bêjin Hemkê Tofî wek berawerd ken gel edeba ereba yani nêzîkî Qeys bin el-Mlewehe Qeys ve Leyla. Ne ne çi kêmtir nîne şûyî. Qeys Qeysî Ebu Newasî ev şairê erebê tê mezin yani çi kêmtir ji wan nebû. Piştî wî diheyne şairê me yê diyet yet ku menteqê ku navdar navdar Mele Ehmedê Nalbend ku yek şairê herem navdar û bilîmet bû. Şaira wî jî hemî hikme bû, hemî eqil bû, hemî îbret bû bo bo xelkî ku çi şaira ayînî bî, çi şaira komelayetî bî, çi şaira heta şaira wî ya edebê bi perde hemî hemî îbret bû. Şairê şairê dî Mele Mansurê Girbaşî şairekî here mezin û gelekê gelekê navdar û bilîmet bû. Bekir Begê Erizî dîsa şairekî gelek gelek yani eger berawediya Ez hez kem em hinekî behsê yani em piçekî behsê Ehmedê Nalbend bikin. Eger te bêtir pêzanîn ser hebin ya jî te ronkirinek ser hebin em piçekî behsê şi'rê wî bikin û û sedema navdariya wî li Amêdî û hem li Kurdistanê hemî. Ehmedê Nalbend zimanê deverê to nivîsî. Zimanekê yê dayikê ye ku dibêjin. Xelî kemî tê digeşt. Her kesê şe'ra wî gulê biba ema rasen çû dilî do ji ber dikir. Belê nika gelek xwendevan nebûn, qelem qelemzan nebûn. Hemû da êk şekî gulê wî da bixwe wî can deka bixwe dikin nestran deka bixwe dîwana digotin ev şe'rê wî. Yani peyvê peyvê sadat kartan. Peyvê sadat kartînan. Rehwaniya wî wî da bû. Xelkî. Belê bu xelkî. Xelkî kemî tê geytin. Çi bu miletê me gelek yê zana nebû, gelek xwendevan nebû nebûn. Yani şe'reka nixbewî nenivîsa. Nedinivîsî. Şe'ra wî yani pitir eger nixbewî jî ba bû bû texeka cida dinivîsî. Hebû şe'ra nixbewî bes bû texeka cida bû hevalê tu yet zana û şêx û mala û nivîser bes pitirî wê şe'rê wextê çû malekê serûbelê malê dît da şe'rekê bi zimanê wê malê nivîsî. Da ew mal wextê dixînî dobtê bûyî neviyê tu bo ecdadê to yani û devî Tirkê to heta mezin bijî ew şehr de bo mînîtin û û mifayê jê werkin û keyfê bêtin. Û şehr nivîsîn du sê ziman zimanan nivîsîn. Yani zengîniya şehra berê ya klasîk du sê ziman tê kertkirin. Kurdî bû, Erebî bû, Farisî bû, Tirkî bû. Hemû yek ristê. Gelek cara yek riste. Û ek kêş û serwa. Veret Kêç û serwayê te nedimane asê. Ku yê berfireh bû tu çar zimana tu nivîsî ku tu bi zimanekî nivîsî. Tiştê nû kes şera me ya Kurdî zimanekî petî nivîsî zimanê dayikê zimanekî Kurdiyeka ya ya petî ya ya hişk ya wî gelek cara asê dibin mesela şairê me gelek cara dibin de asê ya di penayê bete bu şera azad bu şera xas ku kêç û serwa nebîte alî bûyî. Êk şairet Mele Ehmedê Nalbend وەختی بە خودش نەکرد دەریا پیر بوو عمرەوی گەشت بۆ 70 ساڵی بەس بە دلێ هەری گەنج بوو شعرك بيجي كردي وعربي تكل طفت شرقا ثم غربا بل جنوبا وشمال از بخول جنكا دقر يام دال محل بيت يك شمال چوم زاخو زخم داخو فعلا ياخو بيرمير چوم تهوكي كتمشوكي افلجوكا من نهار چومە موسڵ ئێشە ڕووتل کولی بول کول چێ نەبوو گوتی کوردی گوت کوردی ئەم عەرەب نەفرەت ژ من کرد بێ فەساڵ كغدي كغدي ما نغيدك لا تطول هالمقال نحن غزلان الفيافي أنت من دب الجبال ما نحب ذا اللحية والسنون الساقطة لا تكن فينا محبا إنه شيء محال وصبرت تشوف جو كردي وعربي تيكل كل حلقة كلك وخوش ويا Yani şexsiyeta ew bêhtir nêzîkî Ebû Newas dikarim bêjim yani bêtir rexne rexneka tund şerê Ehmedê Nalbenda hebû rexneka civakî siyasî tund hebû ez bêjim. Kudî rexne jî hebû û medhe jî hebû û pêkenîk jî hebû. Pêkenîk jî hebûn. Yani şairekî ruhsivik bû rastî. Şairê Ereb û berî nuka خوشانازی شعرا غزل شعرا عشق و ابینیه یا یا وصفا وصفا افرت وصفا جنیت کرد. اوی گوتی پاراوستن از دو شعر غزل جواب دادم. اینا وی دستو بیت ادب بی پرده نویسی. گوتی پدورن او بخو شعر شاعر عرب گوتی چه شاعر نچه شتی ما بنویسن. اوی گوتی پدراوستن دا شنی شعر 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 درستی جواب دادم. جاوی دستو بیت ادب خب عربی جی نویسان. عربی نویسی. کردی نویسی. جارێکێ هەمی وەختەژی چۆکیتێکی دەریایی بێسەروبەر وەلا بۆ دەرسوکەکە پەنتۆرێکی شەلوالێکی بێسەروبەری حەق قنی لێ بەس بۆی جەلک و کار و پۆک خەم نەبوو تنێ یاوی ئەو بوو ئەو شعرات نویسیت کەتە دیوانە کە شعراوی بەرزە نەبیت جارێکی چوو دەست متصرف مثال گوتێ متصرف محافظ مثال گوتێ وانکی ئەو بوو حکمدارێ منطقەیە بەڵێ چوو بێرێ بەرە خدای چلکێ توی تار دریۆت بە سەروبار گوتێ کۆ تا دینارم تەنێ بلە بچیت گوتێ خولی بسەرە تەوەجە شعرێکی پێت بێژی بیرا منی ناوە شعر مخابن یعنی سەروبەری وەک یە دینێکی بوو سەروبەری بی فەقیرە فەقیرە جلی و قەتیا بەڵا بوو دەسوکە کۆمەڵاتیانێ چاکی تا کۆ شەر وەلەک بەر بوون و کراسێ بیجی دەچیت بەریکی تویش دامیاتە قوب بوون شعر بوون کاغذ بوون هەر عادێکی تشتێکی سەر کاغذ کێ پرکەکێ جگۆرە وەل عادێکی نوێ کە دەبەری خدا حتى جۆرێکی بخۆ نەکرد کە عادێکی چۆن ئەوەندە هەندێک دۆنەشی دەتەفاولت بوو زۆر بەرز نەبن چوو دە متصرفی گوتی ئەس ئەس نەهاتی مەخواست نیشتە بکەم ئەس نە فەقیرم ژی ئەس نە حاشا قەلەچم ئەزێ هاتیم ئەس شاعرێ کوردامە ئەزێ هاتیم دیوانە من هاریکاری بکە شعرێت من بەردەم بە متابعە بەرە خودە سەر بەرەی گوتی شاعرە چه حالەتێ خۆ دادینارە دەنێ بلە بچی دادینارە بیش نەوەگیر گوتی ئەوجی بلە بدەبیت. Bi şerekî dibêjî çûna xwe. Mutasarifî dibêjî. Mutasarifî dibêjî. Kurdî hemû weke nav çawa de bi erebî jî dibêjî. Ha. Bes mixabin ew şeir bîra min bîra te nayê. Têde em yani Amêdiyê wekî boçon yan jî wekî raya te kî kî edîb bêhtir ihtimam pê hatiye kirin û hindek mane ji dervayê ihtimamê yan jî zonê. İhtimam nehatiye kirin. İhtimam kesî nehatiye kirin. Kesî nehatiye kirin. Ew xwedê ihtimam dide xwe. Edîb xwe. Yani mumkine hindek zon bêhtir ser weda çûye wekî ronahiya ew dî wekî vê va kamîra ez tu ber. Û hindek jê mane. Delî ver zanî. Hindek şairê hey, şairê hey ser wextê şoreşê wextê şairek nivîsî xelkî pitir gel hecet kir. Behsê şoreşê û behsê dewlet bûna Kurdî û behsê bindestiyê û behsê axa û mîra û zilm û te'da marşiya xwe mala û xelkî pitir heşwat kir. Gelek beytên mînak بۆ نمونە مثلا مەلا مەلا نوێرێ مایی دیسە سەر بەلێ مەلا نوێرێ مایی مەلا نوێرێ مایی سەیدە مەلا نوێرێ کو شاعرێکی گەلێکی گەلێکی مەزن بوو دیسا شاعرێکی هاو نیشتیمانی بوو گەلە شاعرێ وڵاتی گوتین گەلە شاعرێ کۆمەڵاتی گوتین مە شاعرێ تەین دیسا پرۆفیسۆر دکتۆر مەسعود کتانی سەر وەختێ مەلا ئەحمەدی نالبەند بوو وی شعرێ تۆ بیتنە بەرێک. ئەوی و مەسعود کتانی. مەسعود کتانی کەلە شعرێ شعر تۆ بیتنە بەرێک. ئێکی بەندەک ویە گوتی ئێک ویە گوتی. دی خواداتێن محسن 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 صالح کتانی دیساوی ژی گەلە شعرێ تەین شعرێ هەو نیشتیمانی وڵات وڵات بوون. دی خواداتێن کە بێت عەمرێت تۆش بۆ بچکتر ڤەهێل ئۆمێدی ڕەحمەتی خودای لێ بن شاعرێکی گەلێکی مەزن بوو زیرەک بوو سمکۆ ئامێدی شەهید سمکۆ ئامێدی جەمال ئامێدی ڕێکێش ئامێدی ئەگەر مافێ کەسێ نەخۆم حتا کورد گەیتە وەکو نویسەر وەکو هوزانڤان خالد خەلیل مەهای عیب نەبیت ئەزم وەکو نویسەرەکێ هەرە مەزن و بەنیمەت و هێژا کاک محەممەد عەبدوڵڵا یەک نویسەرێ زیرەکێ دەبەرەوە میدیایە گەنج نوکە گەلێکێت خوتا بژنە ناو بیاڤی بە یەکای وەرزانە نوکە گەنجە عمرەوی 17 ساڵە خوتابی دە ناو شعرێ کەیف مە پێ تێت یعنی کۆل پشتی وەت کەین گەلە جۆرە. سێدا تە دژبەری ئەم دەست تەسویرێ بکەن تە بەحسێ هەندێک بەرێ شعر گوتن شعرێ شعری ئاینی بوو یعنی سەر ئەبجەد هەوە زوات بوو بیرەتە شتێکی وساتێت. المدرسة قبو فقيه بوون مدرسة قبو مدرسة دینی خواندنا بەرێ هەمی خواندنا دینی بوو بەریا سەدی ساڵانە تقریبا. یا بەری خواندنت حکومەت مدرسە دەست پێ بکات. مزگەفتە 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 کەتاتیب. جل مزگەفتە و ئەوجا المدرسة قبو گەلە جۆرە فەقیه وقت لێک خربەت بوون وەکتێ بۆ مستای بوت گوت زیبزی وەرنەدگرت ئەن ئەن ژبیرت کرد دو چکن وا شعرا وا پیتا دو بخو کن استران سلیقه که دو نسر و بخود بر رو بشن هنده جورا دعات چیز برات کرد و گەلێک جۆرە دەوات بەڕات کرد و و بخۆزە جێچت کرد پتر دلی دۆ چخوارێ پتر حەجت کرد و زی جرد بات کرد وەکی بۆ نمونەکیش مەر بۆ نمونە ئەس بێژم حرف حلقة شش بوند أي نور عين همز وهاء وحاء وخاء وعين وغين يعني حروف حلقية بيتر جارية ششن شش بوند أي نور عين همز وهاء وحاء وغين عين وغين همزة وهاء وحاء وعين وغين هذا قال يد كمان بيت حروف الحلق بعربي بلى ألف وواو حرف حروف علة سينا ألف وواو ينا بتشوش بركات حتى إيه ولي بيت ألف وواو حرف العلة نصيب بس كتبوا شتي سليقة كشتي شعلك يقول حروف علة سيدا ألف وواو ينا حتى حتى من تكبيرها ألف سر أجر إي بر أو ب سر باجر بي بر بو ألف دو سر أن دو جر إن دو برون يعني ألف هيك دو أون أن إن يعني تنوين بعربي تنوين تنوين فتحة تنوين كسرة وضمة كنت بخو بيتا هميت كنا سترون كنت ألف سر آه والله آه يانا أيو إينا بسبا والله بابا بابيانا بيو بينا وجوز عندك تقول عندك لك فتجرا حتى ما يكون حرفه. Wisa Erîb se a welay a a yan a yo îna bê seba welay bebe. Ta Ereb nizanin vê tiştê. Ereb nizanin. Ereb vê tiştê nizanin. Bel. Seyda te behsê rehmetiyê Mala Enwerê Mayê kir. Ez hez dikim em piçekî piçekî zonê bine ser Belê. Mala Mala Enwer. Yani giringiya Mala Enwer kîrê de ye. Mela Enwer şoreşgêr bû. Şoreşgêr. Serkirde bû. Mela Enwer mirovekê zana bû. Mirovekê mela bû, zana bû û şoreşgêrê me yê berê tiriya şoreşa ji melayê dest pê kirî. Çimkî mirovê zana, mirovê rewşenbîr û têgihiştî berê de zana kîrê bû, mela bû, mela îmamê mizgeftê bû, xetîb bû, ew bû rêk nîşa xelkî dan, xwendin nîşa xelkî da, berê xelkî da xwendinê, berê xelkî da şoreşê, berê xelkî ji bindestiyê wergêra nîşa da ku ev welatê me welatekî dagîrkiriye û bindestîn û heta kengî em dê ji bindest derkevîn û mijo rengê şeirkî peyveka ku ku xelkê gundî, xelkê nezan, xelkê nexwendeva tê bigihîdin. Yani ez bêjim mamosta Enwerê Mayî wekî serkirdekê mezin gelek kêmtir nebû rolê wî. Yani eva kesa milet hişyar dikir. Milet ne têle dixew. Ne têle bindest. Bara tu şer nivîsî. Belê şer nivîsî. Nivîs kitêb jî tay kitêbên mêjûyî jî nivîsîn. Dîroka debara Bedînayê nivîsî. Gelek kitêbê tene bes bîra min ku ez ka çend kitêb gelek kitêbê tey. Kitêbê şeir jî tey her şeir jî û her nivîsîn dîrok. Dîroka debara Bedînaya nivîsî Ekrad Bedînan bi erebiya nivîsî bi kurdiya nivîsî yani ev kesa nehêlaye millet millet bindestiyê binalî. Hemî wexta heyî hîvdiyek xewnekê bû çêkirî ku em em jî miletekî kêmtir nîn ji miletê cîhanê me jî mafê heye bi ser xwe xwe wergirîn bindestê zulm û zordariya zordara derkevîn û me jî welatê xwe hebû ser bi xwe ya xwe hebîtin. Û dîsa gelek cara bo miharba axa jî dikir. Çünkü axa jî iqtaî ne derebek bûn her gelek cara xelk û feqîr û jar û felah û cutyar bi xwe dikirine kirê kirêgir çê to bûn yani yani milke çê to bûn wekî ebd ebdê to bûn bi xwe ewê ev kesa ne têla ev hind axa bikin daimen berê waş bo wergêra Tu tê tu te milkê hey, te erdê hey. Tu biçî milkê xwe naşîn key, dê bo çi çî û axayê xilmancê key. Tu biçî tu çî milkê xwe de axayê, axayê çil dekiriye. Seyda bo çi yen mesela nivîskar û yan jî rewşenbîrê devera Amediyê bi çi ciyawaz in yani? Dê ihtimala zaravê we piçek berfirehtir bîtin. Xelkek pitir tê bigeytin. Soravekê mutewazع yê xelkê menteqeyê devûka xwe devûka we berfirehtir e belkî Ev ê tabi'a xweş tesîr wan nekir. Tabi'ê ekîd. Ekîd tabi'etê çiyay û ba û siruştê ciwan. Siruştê ciwan jî ekîd ekîd weko hem tendirustiya xelkê menteqeyê û hem zihn firehya we bêhn firehya we berfirehya zihna we ihtimala renge pitir Bandor li şara kir bikî. Ne her nivîskarek yani rewşenbîr e bo çi? Ne her ba xudan bawername ke rewşenbîr e. Rewşenbîr ew e ev ê her tiştekî her karekî tiştekî jê bizanî. Û karekî yê yê diyar gelekî jê bizanî. Cem mixabin xwendevayê me xwe rewşenbîr naket. Biyavekî da tê tiştekî jê zanî hema dê wî terpêre be. Hema tu sê şeireka nivîsîtin Hema xilas ev e şair e û êdî ne ne xwe pêş têxît, ne kitêbekî dixînît, ne tê dîv şeirê biçît, cûrê şeirê ve şeir geştekî rê hindek hêşta yê klasîkê be, yê dibê hema şeir şeira klasîk e. Rast e, şeira klasîk gelek xweş bû. Şeira mûsîqe tê de nebî tam tê nîne ya xweş nîne. Bû gelek komik e. Bes lazim e tu gel piyavê gel jiyanê birêve biçî. Çawa xelkê heke xelk dê pê berî mara kir, berî mara kir jî. Nuke şeira Klasîk hebû, şeira mutasawif hebû, şeira azad hat, şeira şeira emûdî hat, şeira mîxaz hat, weke şeira xwedî hat, eva eva rapên û tiştê bêt mirov xwe berhev ket bi hemî qonaxa. Kesekê kesê rewşenbîr bî, bêt mirov berdewam kitêba bixwînî, berdewam têkçûnê biketin, tu bişêt gel vî korwanî rê vekît û xwe pêş vekît. Mamosta Şerîf Amîdî zor spas bo te. Ku tu vê xelekê gel me beşdar bû. Dîsan supasiyek taybet bo kafeterya Tehsîn Taha li Amêdiyê. Bînerên hêja heta em û hûn xelekeka dîtir bimînin çav û bixtewer.